Jadi aku bersama ini bocah, pokoknya jelek banget. I feel jadi guys, blind box. Nah, jadi ini tuh blind box dikasih sama aku. Penampakannya kayak gini. Nih ada warnanya. Tapi ini merahnya ketutupan kata iiku. Kok aku jadi berharap yang hijau ya? Yang hijau. Ini dulu ya yang pertama. Jatuh cuy. Dapat apa? Apa? Dapat secret guys. Secret orange. Aduh gatel. Sekarang yang ini. Wah. Lucu. Iku. Tante Ita. Hihi. Iya. Nih guys, kucing. Dan ada satu hadiah lagi, 3 hadiah guys. Kayak squishy asli. Wow. Jadi ini tuh bonus guys, bonus 2. Yang ini sama yang ini. Lucu kan? Jadi kita dapat yang apel sama kucing abu 2. Oke guys, ada yang mau di unboxing lagi? Lebih baik jangan, karena itu untuk hari ulang tahunku. Tapi bohong. Masih sisa 3. Rahasia. Enggak. Nih, yang pertama ini ada Sanrio sama Kitten. Dan aku pilihnya yang warna ini. Kuromis atau enggak secret. Ini aku dikasih. Tapi ini untuk hari ulang tahunku. Ini ada isinya boneka gantungan. Mau tindeh. Dan yang ini yang paling favorit juga, panda. Ini ada beberapa pilihan warna. Menurut aku sih, aku pengen banget ya yang ini. Nih warna ini nih, ireng keijoan. Tapi nanti aja lah kita unboxing. Kapan-kapan. Enggak turun yang jaro mak.
Sekarang mau main masih squishy-nya. Enak. Lucu banget, aku suka. Wih. Jangkrik kau Zah. Menurut aku ini juga gemes.